Karbi akhei ta khei kangthim. Methang jutang jubado, methang elam ekido pura kepachan ponji aphansi bor-i ponbomlo. Lasonsi methang elam eki somindar adang along kepachethang ponji aphan pulote Lamkan Arjan sitame isi abidilo. Lapen Lamkan Arjan ahin pen kepaprangdun sitame Karbi alam eki kepaprangdun angtheklo. Lasonsi pini Phuloni ahithi pen kachekoinot Kurnabe arong along kedo Harmon Club along Karbi Film Society atum pen mei padopon. Bangso amei kangni pon ahut isi Karbi Film Society Phuloni aro sengpon tanglo. KCS amaiphu Jiten Rongphar kachepahemphu pon bangso amei along aluhi aman pen kachetongdun Dilip Bey, Babu Rongpi, Sabina Teronpi lapen penang an Lamkan Arjan kacheparjandun atum chetongdunsi mei ardi pidun. Karbi film atum ta ansose mate Karbi Anglong pen angtan along anta Karbi lam arjan, Karbi apindeng pen kechenglok ason ason kepachethangdunji aphansi kemang pon puta pachini pon. Non kevangji Karbi Youth Festival Sertalin kechok ahut ta Karbi Film Society atum pen sitame kapachethang asai dengponji. Karbi Film Society Central Committee ahin pen kacheparai pon ateng Karbi Anglong arlo lapen anpar sita angtan an sitame atok anu mate pirthe adang Karbi alam arjan labangso kepachethangdunji, Karbi apindeng sumpot lapen Karbi a-culture ansose pirthe adang along kepachethangdunji aphansi labangso kabor-i pon ajoinesi pini ladak Phuloni ahavar along sitame ilitum Karbi Film Society pu ladak keseng ponlo. Jasemet ke lahelo isi aro asonlo labangke, lason thakthaksi nelitum Karbi Anglong along ahomosti tin mate ahavar tin sitame nelitum labangso seng ponbomlo lapen seng pon patang-etji. Karbi Youth Festival aphrang Karbi Film Society atum penta isi lun kelunbom atum penang an ke dolo. Bonta keklangkle atum dopiklang. Lasi latum aphan isi panong pisi isi karaoke pu lun kachepate padoponji. Labangso along ase keme atum aphan an aphan tangvai padoponsi nong-e sitame piponji pusi pachini pon. Tum dak Karbi Anglong abang la lam arjan aphuthak kedamtang aningkan nom ke penang do, seta non an abangke komhek labangso jasemet abangke lahelo, nelitum kachini dam ateng pulo tangte Karbi Anglong adang labangso cinema hall sitame komhek. Avedet pule pu ta chok, Diphu Galaxy Hall ta avedetlo, sonthak sasi kaprek kaprek adim cinema hall ta avedetlo, amat kepaklang pon adim abang komheklo, Durga Puja ahut ba Zonal Festival ahut pachetondunsi laso si cinema mokha release chotlo, amat kepaklang pon adim jongsi jumheklo pulo tangte kasemar ahut jitu kepadam atangka so kechevang abangke lake aphi alamlo, jene ta jumpo laso ajoine amatsi penang an laso lam arjan kesemar abang komhek. Lasi nelitum men puthot isi kamatha pon dothulo lake short film. 10,000 pen, 5,000 pen, 20,000, 30,000, lason pen mane film isi klem-i me. Labangso short film abangsi jasemet abangke ani pathe ponlo. Phuloni pen Birchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.